Hello, tunia hi Kuki Channel a nabonuvin lemna hi kit uvin. Tuni isei diu ahile hiche width tool iti diu ham, width tool iti diu ham, hiche tools janga hi thil isem diu ahin, aban le tunia hi tools tamtah isei diu ahi na. Achaichan navet lou ahile chun nahet them lou ding ahi. Ajeh chu tunia hi option tampi isei diu ahi. Hiche lai a navet le chun width tool ti ho, aban le wrap tool ti ho, hiche lai a hi aban ban cha in seisuh diu ahin, khat, ni, thum, li, nga, gup, sagi, get. Option get in sei diu ahin, video hung sao jep maithei ahin, ahinla nahet nom ahile tunia hi option get na janga topic in sei diu ahi jeh a chu, hoi deuva patient tah a nana ngah ding ahin, amasapen a hiche width tool hi in sei diu ahin, aban ban in sei diu ahi na, ipi a kijang ham, iti kijah ham, ipi bolna a hiche pen hi kijang ham ti hi in sei diu ahin, hiche ho option hi. Hiche chu tuhin hiche video ipat masang uvin thil khat gasei leng, phat masa langa ana kisei, subscriber 500 lhin a chu competition ana kikoi ahin, tua hi 1000 a competition video editing ho, logo editing ho competition um ding, hichea chu prize kisem ding ahi ti jong chu ina sei u ahin, ahinla hiche chu 1500 dinga extend hung kibol tan, ajeh chu video ho ina shoot jom lou, ahilouleh ahethem lou i um nalai jeh uva chu hiche chu ngalkhat postpone kibol ahin, hijeh a chu ana hethem u hitin, tua hi hiche tools chu in sei diu ahin, hiche na dinga chu nanghon jong hoitah a, lunglut tah a hiche video hi abul a pat a atop chan navet na, nahet them lou ahile ni vei thum vei vel le chun, hiche vang chu nahet them jeng ding ahi ti chu kan sei nom hin tin. Tuhin ana pan u hitin, hiche tools get iseina ding uva hi, hiche tools get hi ijah diu ahin na. Hiche tools get jahna dinga hi, itiham khat a hiche lai click lele aboi e nati ahile, hiche lai arrow khu namu ahile, hiche khu khatvei meh le chun, hiche langa option khat hung pot ding ahi na. Option khat hung pot ding ahin, tunia hi new documents tia hong talouva, akihongsa a kona ibol diu ahi. Hiche ho hi hiche tools mangcha a kisem ahin, itiham khat a nangin hiche nang nasemsa kahethem e nati ahile, hiche hi i delete diu ahi khoh poi na. Hiche i delete bol u hitin, abul a pat a thah bol u hitin. Hiche tools hi poimo tah, thil isem teng le bailam tah a ga design a ahilouleh bailam tah a thil ga sem thei ahin, tua hi ana ve leu hen, hiche lai a kona hi circle na ellipse tool ti pen hi ana lau hitin, phat masa isei ma bang uvin, shift meh in lang hitin meh le chun lum ding ahin, alum teng le hiche width tool kiti pen hi stroke bou a kijang ahi na, stroke ti chu hiche outline bou a kijang ahin, itiham khat a fill ho a kimang theilou, a object ho a kimang theilou, hiche stroke semna dinga kimang pen ahin, hiche chu hitia hi circle khat isem jou teng ule, hiche lai a tools pen chu na select ding ahi na, hiche lai a kijih pen width tool kiti pen hiche hi na select ding ahi. Hiche a shortcut chu shift na, shift le W ahin, shift plus W ahin shortcut keyboard na. Hiche chu na meh teng le a mouse pointer khu ve le chun aumdan chom ahitai, a design chom ahitai na. Aban le hiche lai hi ga meh u hitin, hiche lai joh meh u te alai tah a. Hiti hin. Na le, hitia khu kibol thei ahin, Aban le hiche jou teng chule, hiche laiya khat ga bol be kit u hitin. Hitia hung na bol thei ahi na. Hitia hi nangin na nop dan dan a resize jong na bol thei, na suh neo thei, na suh let thei ahi. Hiche hi stroke ahi na. Stroke chu eiman hitia hi i dei dan dan a kisem thei ahi. Itiham khat na, hitia hi khat na jih na, hiche design tobang khat hi na dei ahile, hiche laiya kona jong na che a, hiche lai jong hi select thei ahi. Hiche lai na select nga hung le, hiche chu um ahi. Ahivanga chu aneo jeh a kimu thei lou ahin, hiche ga sulen u hitin, 5, 6, 7, 22 a ga koi leu hen, 27, 30 a koi u te na. Mu thei jep na ding uvin. 30. Hitia hi na koi thei ahin, ahinla hiche hi nangin na design thei lou ahi. Ajeh chu hiche laiya ki design sa um jeh a chu hitia chu um ahin, hiche na select nga le hitia hi um ding ahin, hiche lai na select nga le hitia hi um ding ahi. Ahivanga hiche hi um lou ahi na. Hiche um lou ahin, hijeh a chu, hiche eiman kisem thu hijeh a chu, hiche um lou ahi. Itiham khat na hiche lai neo ding, hiche lai teni hi len ding ti a hung le, hiche lai pen tool a add pen hi, i khat nin lang, a point khat add ben lang, hiche lai jong a point khat add ben lang, aban le hiche white tool chu la kit nin lang. White tool chu lan lang, hiche lai su neo le chu neo jeng ding ahi. A point a koi tah jeh a chu na, hitia hin na su neo thei ahi. Nangin na dei dan dan a design na bol thei ahi. Hitia hi design na bol jou teng le, nangin itiham khat na hiche laiya, hiche stroke hi, hiche laiya jong hi um hen na ti ahile, hiche lai na click ding ahi, tua vang hi um nai lou ahin, ahivanga chu hiche lai a design um ta chu na. A design um teng le hiche ka ki save nom e na ti ahile, hiche lai na meh ding ahi. Add to profile na, add to profile hi na meh ding. Aban le hiche laiya hi amin na kijih ding ahi, hiche ZZZ ga koi hitin, nangho het thei dinga ga kisem ahi bouvin, aban le hiche lai na meh ding ahi. Tua hiche laiya hi chen lang, stroke nga chen lang na, hiche lai stroke nga hi chen lang ve jong le chun, hiche chu um ding ahi tai. Ijeh inem iti ahile, hiche laiya chu i save sau ahi jeh a chu, hiche lai jong chu um ahi na, hiche hi ve leu hen, hiche laiya um ta chu. Hiche vang hi um ahi tai. Na le, ajeh chu i save, amin jong khu ve le chun ZZZ, na le, Z ngen um ahi. Hiche hi amin um soh kei ahi. Hiche hi amin um soh kei ahin, ahinla hiche eiman i dei dan a amin kijih ahi jeh a chu hiche um ahin. Tua hin hetthem ding uvin khat ga jih be kit leu hen hiche laiya hi. Hiche na jih tai ti te. Hitia hi khat na jih ta chu. Na jih jou teng le, hiche laiya hi chen lang, nangin na save pen, ZZ i save pen u chu, hiche chu meh le chun, hiche laiya hung jeng ding ahi. Tua hi a stroke a neo jeh a chu, kimu thei lou ahin, hiche 30 a ga koi leu hen, aban le. Okay, meh leu hen ve tang. Tua chu, hiche laiya, hitia hi kai le le, hiche option select nga kai le le ngai lou a, hiche laiya hi, ama tabang bang hi, khat kisem jing ahi na. Hitia chu kisave ahin, aban le, ga sei be kit u hitin khat, hiche delete u hitin, hiche vai box khat ga lau tin rectangle tool khat na. Rectangle tool jong na bol thei, circle seh seh hilou ahi na. Abon a na bol thei ahi. Hitia um teng le, hiche laiya pen hi select in lang, hiche laiya kona hung nangin, hitia hi design na bol thei. Hiche lai jong na select thei. Hiche lai jong na select thei. Ipi jeh a hilai neo ham iti ahile, hiche laiya point a um jeh a chu neo ahi na. Na nop ma ahile, hiche point jong hi na select a, na suhlet kit thei. Hitia hi. A design chom chom a, stroke kisem thei ahi na. Hitia hi nangin nadei dan dan a nasem thei ahin. Hiche chu tunia hiche tools iga sei thei nau chu hihen lang na. Adang tuin abana topic dang a ana che kit u hitin, option adang ana sei be kit tau tin. Abana tua hi hiche wrap tool kiti na, hiche pen hi in sei kit diu ahin. Hiche pen hi ahi teng le, tua hi, hiche vai line khat jih u hitin, ai te diu. Hiche vai hi ni ga jih u hitin. Hiche stroke hi avom koi u hitin. Aban le a fill hi sumang u hitin. Hitia hi ga koi u hitin. Tua hiche pen hi a line bou, a stroke bou um ahin. Hiche pen chu, hiche pen hi select kit in lang wipe tool chu hiche lai a bol kigol le chun. Hiche hi louvin. Hiche next pa hi na, hiche next option pa hi select in lang. Hiche bol le chun, hitia ho a line nangin nakikai thei. Nadei dan dan a design nabol thei. Itiham khat na hitia hi nasuhkon nom a le nangma thu. Itiham khat na polanga nakaidoh nom nom le nangma thu. Hiche lai a sign hi vel le chun nahet them jeng diu ahi na. Hitia hi a line ho design a kimang ahi hitia ho. Nale, idei dan dan a suhkoi thei. Aban le hiche a fill jong hi, hiche option mangcha a hi sem thei kit ahi. Hiche lai jong hi nangin, hiche pa hi select in lang, na select jou teng le hiche pa hi option pa chu lan lang, hitia hi nabol thei. Hitia ho. Flag lim type ma jong nabol thei ahi na. Flag, India flag hen lang, ipi flag hijongle, hitia hi nasem a, itia lhin amut, huiyin amut tabang a ho, naga suhkoi thei ahi, ti chu, hiche lai option iga sei u chu hintin, hiche option dang ho hi ha sei dau tin, ajeh chu video hung sao behseh ding ahi jeh a chu, adang ho hi iha sei lou diu ahi na. Aban le hiche option kit pa hi ahi ahile chun, alim a hung ho kimu ahi, hitia ho kipei ahi na. Hiche select u hitin, aban le hiche pa iga bol leu hen ve tang. Kipei jeng chu amal ma. Hitin click in lang imacha bol lou a, navei lang mouse pa chu meh den le chun amal ma hitia hi kipei ding ahi. Hitia hi kipei jeng ding ahi. Hiche. Nangin nadei dan dan a nahe koi thei. Chu. Nale, hitia ho kijang ahin, aban le tua hi a next pa che kit tau te na. Iha sei lou diu, itiham khat na nang nathat nom a, aban het nom a le nang ana ki practice in lang na computer a chu hong doh in lang, thil ho chu design bol in lang pahcha ho vel, nahe koi nom a hitia hi nabol thei ahi, ahilou le, hiche va hi, hiche Illustrator a kijih ho seh seh ahipoi. Itiham khat na lim khat jong la lut in lang na. Amit ho vel, anah ho vel nasuhset nom ahile, hiche va kona hung hi kisuse thei ahi na. Tulai animation ho namu ding ahin, mi lim se tah tah a bol ho khu, hiche ho option hi mangcha a kisem ahin. Aban le tua hi, aban pa che kit u hitin, hiche option pa hi ahi ahile chun, ahup neo ding, hitia asuh neo ding ahi. Tua ana ve leu hen hiche len behseh ding ahin, aneo khat ga jih kit u hitin, hitin ga jih u hitin, aban le hiche option pa hi lan lang, hitin meh le chun. Abon a ajil koi jeng ding. Nale, hitia ho. Effect nal tah khat na kisoh thei hiche. Kipei pei jeng ahi. Aban le ga ve leu hen a design chu. Hitia ho sem thei. Hiche option na dinga chu hiche pa hi kijang ahi na. Hitia ajil lum a, ajil neo jou kei thei ahi. Adang ho ga bol be kit leu hen hitia hi. Hitia ho. Option. Nale hitia ho. Neocha khat na ajil jeng thei. Hiche pa hi. Nale. Hitia ho um ahin, Aban le a next pa a hi che kit leu hen, hiche pa vang hi asuhletna hi kit ahi. Hiche neocha khat ahitan, ahivanga chu hitin meh den le chun abona khu alum a um ding ahi. Hiche khu. Itiham khat na hiche chu a line type ma um phat na chu hita chu um ahin, hiche techa khat hi ga sem u hitin, aban le hiche option a che u hitin, aban le hiche lai meh le chun abona khu triangle hitalou a, tua hi circle a um ding ahitai, alum a um ding ahitai. Nale, hita ho. Hiche ho hi option ahin, option ho hi na try lele ding ahi, thil khat sem in lang, hita ho ga bol in lang, option jat jat hi ga mang in lang sem le chun, a design chom chom hung pot jeng ding ahi na. Aban le hiche pa hi ga i khat kit u hitin, ga jang kit u hitin, hitin ga click le chun. Hiche khu. Hita ho um ahin, hiche option chom khat ahi kit in. Aban le hiche sanga tamjo sem inge nati le, aban pa hi ga la kit in lang, hitin meh kit le chun. Atamjo pi hung pot kit ding. Ilang jong hi, nanop le nabol thei. Nale. Hita ho. Nadei dan dan a nabol thei ahin. Aban le a last pen pa hi. Hiche hi apoi apoimo ahi. Itiham khat na mi sam ho vel, ahilou le design paper si ho vel, in design phat le, hiche ho ahi poimo ahi na. Hita ho bol a, aban le tua i ve le chun. Design chom hel pot ta. Triangle a pat na, rectangle a pat na, ipi lim i so tam ta hi. Nale, hita chu kisem ahin, ahinla tua chu nangho hetthem dinga option chu chomcha cha a kan sei ahin, detail tah a ga kisei hen lang hile, a video chu hung sao behseh ding, nahon jong a boring e nati diu, na vet nom lou mai thei u ahi jeh a chu. A option jah dan chu chomcha cha, neocha cha hung kisei a, nangin na that nom a, itiham khat na na het be nom a le, nang le nang a na kisem a, nang a na try le chun. Hiche va kona chu nang na hetna kibe ding ahin. Itiham khat na na deilou um le control G meh le chun, control Z meh le chun na. Hita hi aban ban a kiback ding, undo kibol ding ahin. Undo kibol in tin aban le original pa. Tua hi khat na ga la a, hita hi na meh a, ka bol khel e nati ahile, hiche va kona hi control Z meh kit le chun, hita khu um kit ding aban le nangin. Hita khu na ki design be kit thei ahi, ti chu i ga sei thei uvin tin computer hi alangkhat na chu, athem tam pa, akhoi tam tam pa chu amaho chun hetna anei be u ahin, ahinla hita video na ga vetna, kihe na vet ta nati ahile vang chu, na tahsan lou ahile, nikhat jong kati poi, pungkah ni, pungkah thum ga khongai in lang, aban le ga nung bol ti, na hei pang pai kit ding ahi, na bol lou ahile, na. Hijeh a chu, hiche ho hi vet jing angai in, aban le ki practice jing angai. Na ki practice jing ahile, tua ken a basic bou kan vetsah ahin, ahinla nangin, hiche sanga design hoi tah tah ho jong, na kisem thei ahi ti chu, i ga sei thei u hin tin, hiche chan chu tunia hiche video a na, i ga kihil nau chu hin tin, itiham khat na, na doubt nu a um a, hiche lai option ho hi ka he nai hi e, hiche ka he nai hi e nati ahile, hiche chu nan kidoh uva, aban le i kihil to kit diu ahi ti chu i ga sei thei u hin tin, tuni hiche video a ve masa pen, na vet masat pen na ahi a, Kuki channel a na hung lut masat pen na ahi ahile, subscribe ana kibol lang ahilou ahile, na vet jing a pha na sa a na khantou a, khantouna na nei ahile, na loi na pai jong ana hilson in ti chu kan sei nom ahin, tuni i sei thei u hiche chan chu hitante, ka kipah e.